Hello everyone, welcome back to my channel. आज तो छुट्टी है, it's Sunday, so मैं जा रही हूँ मुंगेरीकामी for shooting. आज डे सेकंड है for shoot, so अभी मैं जा रही हूँ अभयनगर to get a vehicle. So वहाँ पहुँच के दिखाऊंगी मैं। Ta-da! Ani gali ni theke je gari bathakjak abo at least 2 minutes nango. Ang twijak bag kainwi tei kaisa tongo kaitham. Oro ani juta rok, rignai rok dajak. Hinkhe ani video no puila ni theke paithak jora naidi, tei share bo khaidi, subscribe khaiya rok kisa khairwbaidi. Hambai norokno ani video no subscribe khaimani bagwi. Hinkhe tabuk ang waisa direct phunuk siwano sogwi mani. Chwng sokpaikha Mungiakami highway kwtal. Hinkhe o lama onek kotor naithogwi tongo. View rok oro ni theke onek naithok, hapung hatai rok nuhuro o jaga ni theke. Hinkhe chwng o jaga location no select khaikha, because chwng highway ni scene nana nangmani bagwi. Hinkhe tabuk dress rok change khainani nangnai. Hinkhe ang to tabuk kunu phano se khaijak kho, ani khwnai rok, ri rok, hinkhe rignai tamjani se ma kannai swkang puila hinkhe. Tabuk nai tongdi ani video no norok. Puila ni shoot o hinkhe ani braces thepajak ya, tini hinkhe braces thepajak, aboni bagwi kisa problem rok dong no jani lip sync rok khai phuru, but saimaliya jephano si tong. Director sir song nai tongo location bo jaga ni theke chano hinwi nai. O jaga tongo bai Pratibha, bini bo scene tongo. Hinkhe mo bo chini gari no. Hinkhe highway o bwla onek gari rok speed khe hani choli tongbaio, risky. Hinkhe ani dress hinkhe komo ang top bai skirt ma kannai. Hinkhe ani role wngkha kaisa jinis tabuk norokno saliya, norok nai naidi olo. Hinkhe ang obotwi no ani just light makeup khaina kha. Hinkhe tabuk location nai tongo shoot khainani bagwi, bo jaga chano hinwi nai chini director sir obono. Hinkhe tei yango tongo team members, nayok rok, akurok, crew member rok, backstage o je tongnai. Norok gan rok khwnai manna kisa kisa chini music video ni gan. Hinkhe ang sakani theke chagwi naimani o jaga ni theke nasigwi nai beri naithogo. Chwng kisa break time mankha, so just having some snacks, muri rok, chanachur rok, hinkhe cold drinks rok, chips rok, just for some small break. Hinkhe o kuchuk saka o jaga army rok tongmani jaga se, army rok, borok forest guard khaimani jaga, chwng o jaga o kebo kwrwi manwi o jaga achugwi chalaikha. Hinkhe oro ni theke lama ekdom clear khe nuhuro highway, borok army rok guard khaimani jaga ni theke ba onek naithok khe nuhuro, nai naidi bwswk clear khe nuhur. O bahai manwi mui sak kisa mung ta. Chwng kisa time manmani jorao photo rok bujaknani bagwi nailaikha o jagao group photo. Jotono no sari kaham. And finally chini tini pai, oi. Chini dada kotor, dada director. Sai khwnai dada kisa nini tini ni kam. Actually, tam sasinai lengsuka haisi. Belai khe lengpra kha, chwng thungno lengprajak, tabuk mai ma chalaiya kho, phungai, phungni simi ongkhor phaimani. Urum rok kisa chalaikha, oboni yagulo bo kisa tiffin rok khlai laikha, aboni karwi le mungsa wngya kho. Tabukno chwng maximum 90% to paijak, tei 10% no chwng tei salsa phano khlai laisino. Tini thungno paimaliya, light ni problem tongo. Already time 4 o'clock, 5 o'clock, 5 o'clock rok wng tongkha na, 5 o'clock rok wng nai tongkha na. Hambai Nantu. So, chini sir no belai paiphlai hambai. Chini Nantu no belai kheno hambai ano driver role rwmani bagwi. Abo haya tam sajinai. Chwng obo tabang kaisa role mankha tini. Jotono no chwng khopnani chaitok laimani chini Maitang family ni chini advisory, chief advisory chini sir. Haini bagwi bono bo khobya chwng tongmaya. Thungno no chwng rwnani chaitok kha. Chiko kisisa role phangtu, cameo role phangtu. Chwng obo khe khlai laikha. Specially hambai tu chini iko nahadi. Mo chini upcoming tau sabung. Mo tau salai ko yang Santo hero. Hey, Dada, how is your experience? Sorry. Tini tam sanai kaham no experience wngkha. Kwtal kaisa chwng music video khlai tonglaimani Da Nantoni direction bai. Hingke sai tini noro bwrwini ko khlaio bo role o main lead o tongo. Kha khlaio jotono naithokjak pheno hinwi kaham no wngkha. First time hwnwi saimano ang bo aswk khlaijak ba. Saimaya ba. Movie rok ma khai tongo abo negative role rok ma khai tongo. Tini first time khlai tongo. Siya baba haino kha khaio kaham no wngjak bai nwng kha khaio ta. Hambai. Bai nini ri kisa phunuk de. Oh, obo tamo? Oda? Bo cultural dress. Bo koloi. Koloi dress. Naithoka? Naithogo, ang naithogo. Ana o koloi bole. Ai, ai, tongo mo hai. Iko mo hai. Rignai achol khe kwrwi ta. Naithoka. Hinkhe chwng shoot paimani yagulo phai sokpaikha Mungia kamini kaisa chini borokni hotel o mai chanani bagwi. Sal to thangwi tongkha, but o camera o kisa light khe nukjagwi tongo. Hinkhe chwng mai chanani, so ang khe to pork bai mai chasinai tini. Chakhwi rok gudok rok tongo. So amswkno ani last part video tabuk mo. So ani video no paithak jora naimani bagwi hambai jotono no, nainai di ang tamo bai mai cha. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe.